Assalamualaikum. Di akhir zaman ini, rahasia syafaat dibukakan secara besar dan seluas-luasnya. Tapi, ramai yang gagal mendapatkannya. Ya, di akhir zaman ini, ramai orang sangat dekat dengan syafaat Rasulullah. Tapi malangnya mereka sedikit pun tak mendapatkannya. Ada pula mereka yang jauh pula yang mendapatkannya. Syafaat Rasulullah SAW bukan semata-mata berdasarkan amalan zahir, dekat secara ritual, atau pujian lisan sahaja. Ia diberikan atas dasar hubungan hakiki dan ikhlas, yang lahir dari kalbu yang bersih dan tunduk. Ramai yang dekat secara syariat, tetapi hatinya jauh, dipenuhi ria, ujub, ego, dan cinta dunia. Mereka menyebut Nabi, tapi tidak hidup dalam adab dan akhlaknya. Sedangkan ada pula yang tersembunyi, tidak dikenali, tapi hatinya sentiasa terpaut pada Rasulullah SAW dengan mahabbah, rasa hina diri, dan tazallul, kehinaan di hadapan Allah. Itulah yang sering mendapat syafaat secara rahasia. Syafaat itu bukan soal layak atau tidak secara logik manusia, tapi soal pilihan dan kasih sayang Allah yang tersimpan di sebalik tirai rahasia hati. Syafaat Rasulullah di akhir zaman ada di tangan-tangan kekasihnya, yaitu para wali di akhir zaman, tapi mereka tidak mengenalinya. Syafaat Rasulullah SAW di akhir zaman disalurkan melalui tangan-tangan para kekasih Allah, yaitu para wali yang hidup tersembunyi, tidak dikenali manusia umum, bahkan disalah sangka oleh kebanyakan orang, termasuk yang dianggap alim. Wali-wali ini bukan hanya menyambung warisan Rasulullah, tapi mereka juga adalah cermin kasih baginda di bumi, menyampaikan rahmat dan petunjuk kepada mereka yang dikehendaki Allah. Namun sayangnya, manusia tidak mengenali mereka, kerana mereka melihat dengan mata zahir, bukan dengan mata hati. Mereka tertipu dengan rupa, pakaian, dan gelaran. Mereka mengukur wali dengan logik, bukan dengan rasa tunduk dan kolbu yang halus. Mereka ada, tapi tersembunyi. Dan hanya yang dicinta Allah akan dipertemukan, walaupun secara tidak disedari, kerana syafaat itu bukan untuk semua, hanya untuk yang benar-benar kembali. Mengapa jadi begitu? Kerana mereka membawa rasa berilmu, rasa tahu, rasa banyak amal dan ibadah, ego dengan pengetahuan mereka. Mereka sentiasa dalam keliru. Mereka tersangkut pada rasa aku tahu, rasa aku sudah cukup, dan rasa selamat kerana ibadah dan ilmu sendiri. Rasa tahu itulah hijab terbesar. Ianya halus, datang dari nafsu, bukan dari Tuhan. Itulah mereka. Belajar banyak, tapi tak pernah kembali, tidak pernah mahu berguru. Beramal banyak, tapi tak kenal siapa yang disembah. Berzikir banyak, tapi masih aku yang menyebut. Bila bertemu orang yang benar, mereka menolaknya dengan akal, bukan menyambutnya dengan hati. Akhirnya mereka hidup dalam keliru yang mereka tak sedar. Mereka rasa sudah sampai, merasa banyak pahala, banyak amal kebaikan, merasa Allah redha ke atasnya, tapi belum pun memulakan perjalanan yang sebenar. Allah sembunyikan para kekasihnya daripada mereka, kerana tiada adab, tiada pernah ditazkiyah, tiada kehinaan diri yang sebenar. Hanya orang yang hancur rasa dirinya, yang benar-benar fakir, yang rendah hatinya yang akan disampaikan. Sebab Tuhan hanya mengangkat orang yang rendah hati, kosong, dan yang ingin kembali. Barangkali wali-wali itu ada di sekitar kamu, mungkin ahli keluargamu, kawan-kawanmu, jiranmu, mungkin kamu pernah bersembang dengannya, atau kenalanmu, atau mereka di kalangan saudara maramu, yang selama ini kamu memandang rendah ke atasnya, menghinanya secara zahir ataupun batin. Tapi wali itu tidak pernah mengakui dirinya wali, seperti mana kebanyakan manusia membawa keakuan diri. Dalam keramaian mereka tersembunyi, itulah yang dipanggil mastur dan malamatia. Mereka sangat sederhana dan tidak menonjol. Beruntunglah kamu jika kamu ada hubungan kalbu dengannya. Maka disitulah syafaat Rasulullah akan sampai. Semoga kamu mendapatkannya.